Well, pa mi ta un placer y sigur un honor di por wordo acerca door di Susana, cu ta e doño di Aruba Experience, cu tambe ta un museum. Anto, e museum aki, bo por bisa ta di dje, pero e ta un regalo pa Aruba. E ta un regalo caminda tur nos pintornan local ta haya un chance di expone nan cuadronan den un museum di Rancho. Esey ta hopi importante, pasobra na Aruba hopi cos a cuminsa na Rancho, Oranjestad a cuminsa den Rancho. Y mi tata tambe a pinta hopi cos masha tipico, onder andere e cuadro akinan di e boto ariba dock, cu ta aki banda mes, cu ta tur awa ta tin ki banda, no? Dus ta un placer pa comparti Gustavo Noel, pintor conoci local y internacionalmente, cu tambe tin un exposicion di bunita cuadro cu el a pinta sigur sigur pa honra Betico, cu ta Betico Dag. Nos ta bay habri e museo akinan tambe ariba Betico Dag, 25 januari. E ta bay ta habri di 9 or mainta te cu 6 or, 7 or, 7 or di anochi. Hendenan por pasa y mira, haci pregunta. Nos ta bay tin tambe buki di Padu, pasobra Padu no ta solamente pianista, nan conoce como compositor, pianista, como Padu del Caribe, pero su nomber como pintor ta Juan Chabaya Lampe. El a pinta como 500 cuadro den su bida. Y el a skirbi tambe buki, dus e ta multifacetico. Dus mi tambe tin su buki tambe akinan, di cu yama E Arte di Padu Lampe, cu Stan Peri a skirbi di su bida. Mi tambe tin algun buki available. Y tambe ta un dia hopi interesante. Por fabor, un invitacion na pueblo di Aruba pa bin Rancho, paso na stichting di Clifford Rosa y tambe tin un dia habri einan na su fundacion y hendenan por cana y haci un dia den Rancho hopi hopi agradabel.